إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإمام البخاري رحمه الله ليضافا والأدب المفرد مي هفتاغ لها مرحبا بفونا بس دراغاتو مادو سوا امها بفونا بس مرحبا دنوا ميدي هفتاغ اغن من واني كيافا රහිමුගේ ගුණම් දෙමෙහෙට්ටුම් වාජිබුකම් බයාන් කරමුණු බාබ් අද ඒ බාබුගේ දශුන් දෙ හදීස් එදෝ ගවානි කීෆා අද ඒගේ තුරුම් රහිමුගේ ගුණමා බෙහෙ ගොතුම් වකින් හාස්සකුන් කලේෆා ලියුබාෆා බාබේ වෙස්වානි එදෝගා කීෆා අද රහිමුගේ ගුණම් දෙමෙහෙට්ටුම්ගේ හුරි මායික්කම් බයාන් කොද්දුනේ ගොතුම් ෆට්ටවාෆා බාබේ වෙසල්ගන මෙ වානි මිදි හප්තාගා ෆෂාෆ ඒ ගොතුම් en hadise babu dashun kifwani miedu aman mem fashani hama e babu dashun al imam al bukhari rahimahullah dhikr qurba fawa ituru hadis wasqulakun al imam al bukhari kalege fanu ge sanadun hadis dhikr qurba fawani abdurrahman bin auf hama abdurrahman bin auf bidal wani أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عبد الرحمن بن عوف إكليك فان أدوستي رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث قربانيكو قال الله عز وجل الله سبحانه وتعالى وحي قربي رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث قرباني الله سبحانه وتعالى وحي قربي كمان نفد حديث بس فلتكن حديث علمك علميرين بدبني قدسية حديث بس فلت قدسية حديث بس فلتي أي رسول الله صلى الله عليه وسلم قرآن بيروغا قرآنوغا نهيمنه كتا الله سبحانه وتعالى وحي قربا فوا كما رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث قربا فوا بس فلتا بس فلتا هو لفظ تكا معنى الله سبحانه وتعالى نسبة بجمان إكلانge وحي قربيه أنا الرحمن تمن إلهي الرحمن وأنا خلقت الرحمة أدي تمن إله رحم خلق قربيمه واشتققت لها من اسمي ادي تيمن الهوගේ නමුන් එය නන්දෙවීමේ තිමන් ඉලාහුගේ නමුන් ඒගෙන්නේගේ නමකේ ගොතුග අර්රහිමු එනං දෙවීමේ ඒ අර්රහ්මානු දින් ෆ වහී කුරවානි ෆමන් වසලහා වසල්තුහු ඒ රහිමුගේ ගොලොන් දමහට්ටා මීහකව තිමන් ඉලාහුවේ මීහකා ගොලොන් දමහට්ටවා හුෂීමේ ومن قطعها بتته ادي ඒ ගොලොන් කඩා මීහකා තිමන් ඉලාහුගේ ගොලොන් එමීහකා මෙදුගා කඩුවා හුෂීමේ මිතාගවස් රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු හදීස් කුරබා ෆමනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වහී කුරබා ෆයිබනේ රහිමු ඒ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඛල්q කුරබා ෆව මඛලූගක adi ege muhimmu kamun ilah subhanahu wa ta'ala e devvafa wa nam istevafani ilah subhanahu wa ta'ala devigema nam fulta utere hemene arrahman min nam fuluge terenka ema migen enge echki allah subhanahu wa ta'ala khazatuga mi gulumaki mi warab mativeri qadar devifawa gulumekka adi ilah subhanahu wa ta'ala ge rahmai medukenuma medweriwa sababekama ve barahimge golon khedon adi bahon adi annane kama golon hore bay hadis bas fulutabbas ami hadis bas fulutaga bi himene abdurrahman ibn auf me riwa kuraba sahabi be kale ki ei suwaruge ufaawere kam khabar debba fa wa diha be fulunge terega wes himene wada gannawa be kale aden e foga al-imam al-bukhari rahimahullah ehem hadis bas fule dhikr kurabani أبو عنبسة بدالواني دخلت على عبد الله بن عمرو غاريه من كليفان وداغتي من في الوهت كيونو تنقا يعني أرضا له بالطائف وهت كياتن أي طائف بمكة اتنوغا تمن كليفان ودني من عنبسة بدالواني عبد الله بن عمرو غاريه فقال اهندوغا كليفان دنبيه
عطف لنا نبي صلى الله عليه وسلم إصبعه نبي صلى الله عليه وسلم كله فانوجي إنجيل فروتا قلوا لفيه تمنى بيكلون نتكا دين يفهم حديث كربيه الرحمة شجنة من الرحمن الرحمة كي أي الرحمن وايتك شجنة أي معنى كي المري بدالواني أي ගහුගේ මූගණ හොන්න ගස් ඵලාගේ හොන්නර ගහුගේ මූගණ හොන්නාන බිම ගොස්වා මූත බිම ෆේදි ෆොන්නානේ දෙන් ඒගේ අස්ලු බුඩු ගණු දෙන් එෆෝග ගස් අන්නානේ මච්චා හරයි ඒකත අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අර්රහීමු ශුජනතුම් මිර් රහ්මාන් එහා ගුලිලා මෙහෙෆේවනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ නම් ෆුලා අර්රහීමු මි නම් ෆුලෝ ඒගේ මුරාදිකම ඉල්මර විදාලවනි أي الله سبحانه وتعالى الرحمن وجنام فلم أي رحمة ننديفا وابومه أي مرادك نام قلوفا وني الله سبحانه وتعالى جنام فلو كم جوا الرحمن مي نام فلاي إفوجا حديث كرافني من يصلها يصله أي قلون دمهت تاميها كان الله سبحانه وتعالى إميها كام تبغى قلون دمهت توي ومن قطعها يقطعه أدي قلون كذا أميها كان الله سبحانه وتعالى إله إنا وقلون خندالة لها لسان طلق ذلق يوم القيامة الرحمة لبيجن بدورة قيام الدهوغا الرحمة لبيجن بدورة دو ذلق طلق ذلق يعني معنى كي فصاحة تركمايكو ريتكو رانغالا واهك دكان اگے کہلا دولن اللہ سبحانہ و تعالی قیامت دوہگا رحمہ دوانے ایتی واہک دکمٹکا اے رحم واہک دکمٹکا قیامت دوہگا دولے دوانے یوم القیامہ اے اللہ سبحانہ و تعالی الہ ارادہ کربکم میں کمیں الہ سبحانہ و تعالی کربوان ان میگے کری کا پائیں حدیث وصفلتا گسفی رحم هريها خلقتكن خلق كرمن هندوغا كولت تدون واهك الله غزرتك شكوا دنه وٹکا الرحيم يقولون خدا ميها واهك هاو يغت قيام الله سبحانه وتعالى الرحيم نيستكون كرمتيغا واهك دكي غتا دولن الرحيم دبانه ادي فهم غننه الرحيم کے شكوا تو کے واهك بیان کريفاوا حديث بس ورتبس එහමේ රහිමුගේ ගුළුම් නොත මේ රහමතකි මිස්තකුන්ගේ මෙදුගා ලෙබ්බිෆාවා මේවා රහමතකි මේ අල්ගොනමෙන්ගේ මුජ්තමාවගා ඉජ්තිමාවගෙන් නොත මුජ්තමාය ගොත දෙවි උලවේ දිරි උලවේ නායකනෝ ඉස්සවබු නිකම් මිස්නා මිස්තකුන්ගේ තෙරේක එකක් වණකක රහමේ කුලුනේ ඕගාතරිකමේ නෙම් මුජ්තමායගේ කිහිනේ උලේනේ ඉබ්බේ කණෙබ්බේකන් හඟුරාමකෝ ඉබ්බේ කණෙබ්බේකන් අනියාවරිවේ මිකහල දිරි උලමෙක්ගා මිස්තකුන් උලෙන් ජෙහෙනේ එහි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ ෆضලෙන් තෙරිකම إلهه أوغاونتو كمون ميستكون جمدوكا مي غولون إله سبحانه وتعالى لبما فماني أدي غولون دمهتا ميهون نعى إله غزتو دبوا ففضل وانت وركما ما يبينما ثوابا دارما جواها كبيان كروا فماني أدي غولون خدا ميهون نوا يقابا أدي ميهون نعوري نبأ كم جواها كبيان كروا فماني مي سببا هوري أدين يفوق الإمام البخاري يتر حديث بس فله برواية كربني عائشة رضي الله عنها كارهم إكمنا بدار وني رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كربية الرحم شجنة من الله رحمك أي الله كي نمفل بترين مفيد فاوانا مك نوت إها بس قلوم بدو إتشك رحمك من وصلها وصله الله الله سبحانه وتعالى قولون دمهتا ميها كان إله قولون دمهتا ويه ومن قطعها قطعه الله سبحانه وتعالى قولون خدا ميهنا إله قولون خدو ويه مما ناقا الإمام مسلم إكليه فانوك صحيحوغا يتور حديث بسولي رباك ربا فهما عائشة رضي الله عنها قارهم إكمنا بدال واني قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم الرحم معلقة بالعرش الرحم رحم واني إلويجن الله سبحانه وتعالى عرشيغا تقول هندو عرشيغا إلويفا رحم بنمن داني من وصلني وصله الله تمنى
damahatta miha timanna ge gulun damahatta miha gulwa miha yang Allah subhanahu wa taala gulun damahatta we nota gulu we Allah subhanahu wa taala na gulun demi we waman qata'ani qata'ahu Allah adi timanna khanda miha mane ki rahimu e gulun khanda miha Allah subhanahu wa taala gulun khandu we emme ma muslim ge riwayatu ga aiswani rahimu elwi fayewani arshiga adi rahimu mifadain bunamunde timanna damahatta gulun damahatta mihaka Allah subhanahu wa taala gulun damahatta nekama adi timannage gulun anaki rahimge gulun khanda miha ilah subhanahu wa taala gulun khanuwane adi yefoga ababe fattawani babu silatur rahim tazidu fil umri rahimuge gulun demehettumum umuru ituruwegen daakam bayan kurewno babu mige kuriga wes bayin hadis wasfulata wani mi babuga dhikr kurevigen aisfa rahimu e golon demehettumaki umuru ituruwegen da kame gotura miharu mi babuga bayan kurevigen mi annani mi golon demehettumum duniyamatiga mihakal libe sawaba mota duniyamatiga mihakal libe heyo kamuge wahaka mi babuga dhikr kurevegen aiswa mi wani أنس بن مالك رضي الله عنه بدال وني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي صلى الله عليه وسلم حديث كربيه من أحب أن يبسط له في رزقه ميهكو لو بكرا ميهك رزقه تركون من لو بكرا ميهكو وأن ينسى له في أثره أدي إيناج أثر نوت إيناج أمر ديقود مجندام بينه وميهكو فليصل رحمه فهنا رحمه يقولون دم حتاشه تانغا رسول الله صلى الله عليه وسلم دي هيو كم جواهك ذكر قربا فني رحمه يقولون دم حتا ميهكا دنيا متي جاينا ديجندا ده هيو كم فرتما كم كي اينا رزق الله سبحانه وتعالى يترك الدفانه اينا رزق اينا سبحانه وتعالى يترك الدفانه غبارك لبانه rahime golon damahatta miha hawe ko enage umuru Allah subhanahu wa taala digu kurabane demane mi kuriga me mewa kwani dikur goffa irmerin bayan kurabane umuru digu kuramaga demane emane ki ei enage umuru ga barakai levige maka enage umuru ga kudawagutu kolegga gina heyukan tatta kurumuge tawfiqu devige mane e barakai lemu දෙවන මානා ගැල්මෙර මිදාලවනි ඒ හකීකතුක වෙස් ඒනාගේ උමරු අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ලිව්වා ෆාවා මින්වර ඉතුරු කරෙවුමේ ඉතුරු කරම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ ලිව්වෙමු එතබ්බයක බෙහිගෙන්ද ඒක තෙරේග උම්මුල් කිතාබ් ලහුල් මහ්ෆූዝ ක ලිව්වා ෆාවා ලිව්වා කි බදලවානෙච්චනු එනමස් මලායික බේකල්නා හවාන කුරවා ආහරුගේ ලිව්වුන්තක අදි බයිෆාරු ඉන්සානා එනා උෆම්මා ඉරුගා එනා කන්තත් ලිව්වා වගුතා මිය ලිව්වුන්තක කිතාෆාතු ලිව්වුන්තක මි ලිව්වුන්තකම් එනගේ උමරු ලිෆාවා මින්බරු අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඉතුරු කුරබ්බානේ බයින් ඉල්මෙර මිදාල වනි මි හදීස් වස්ෆලුගේ මුරාදුගා amihar mitanga eta mi barakatuge wahaka ais wairuga umuruga barakai lebige ma wahaka dikurwegen asba wairuga umuruga bay mihum emihunge umuru wara digu umuren Allah subhanahu wa taala dibba hakikatuga digu umure dibuma ki Allah gazatuga bodwege ma rahmatin enake hewama gina kurebe jikkamuga wanama enawas emihege umuruga bay mihunaki umuruga wara kuru muddaten e hede qur'an enamas Allah gazatuga emihunge qadar warabbutan muslifa bay ilmerina balafkam ga wanama bay ilmerin emihunge ebek be kalunge umuruge gotuga ismani 30 sahar not 40 sahar namas amina ame aiswa fora fawa ilmuge minbar balafkam ga wanama ittihar addihar hede koffa wa be kalakawra gina ilmu emihike faratun e buhuri aiswa e aso baraka ilemaki ilmuga nota umuruga baraka lebumaki emihegge faada kuda gotu kolegge ummata kuravaru iturwege dium hadis mimanaga aiswa hadis basfulen al imam ahmad kaleg fanuge musnad gariwa karabba fahma aisha radhiyallahu anha garima kamana vidalawani nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis kurabiye ekamana hadis kurabiye innahu man utiya haddahu min ar-rifqi hamakashawarun emihakam madumatirikamuge madumatirikam devijje mihaku madumatirikam ge khulke devijje mihaku
فقد أعطي خذه من خير الدنيا والآخرة إنا يمني دبي في دنيا آخرة نصيب ඕගා තෙරිකම් මීහක දෙවිජ්ජනම මානේ කේනා කී මිස්තකුන්නම් ඕගා තෙරිවේ රහම් කුරා මීහකම එසිෆය මීහක ලිබෙච්චකමක වානම ඒනා යෝති ලිබිෆා දුනියා ආඛිරතුගේ නසීබක ومن حرم حظه من الرفق فقد حرم حظه من خير الدنيا والآخرة ඕගා තෙරිකම් මිස්තකුන්නා මෙදගොන්න ඕගා තෙරිකම් මහරුම් වෙච්ච මීහා ඒනා යෝති මහරුම් ෆේ දුනියා ආඛිරතුගේ نصيب دنيا آخرة نصيب أين وني محروم فيه الرحم وحسن الخلق رحم يقولون دمهتما ريوتي أخلاقك وحسن الجوار أدي أوترنن هيوكم هتمكي أي يعمران الديار دنيا عمارة كده كمك عمارة كده كمك أنا دنيا كنت عمارة كده كمك ويزيداني في العمر أدي عمره يترو كده كمك هما يا إخوان الإمام البخاري يتر رواية هم مي حديث بس فلو نما إسوار كودا لفظ تفاتن أبو هريرة رضي الله عنه رواية كربا فماني أبو هريرة رضي الله عنه بدال واني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نبي صلى الله عليه وسلم حديث كربي من سره أن يبسط له رزقه أميهكو وفاور كان لبيجنا بينه وميها إيناج رزق يتروجن وينسع له في أثره أدي إيناج أثره digu demegen dami he gotuga manaki umuru diguwegen mikamun mufawer kan liben benwa miha falyasil rahimahu fahe miha enage rahimuge gulum damahatta she eron Allah subhanahu wa taala ikantata enaya devane ema mihiri hadis wasfurta gami aysa wani rahimuge gulum bai hadis wasfurta ganne mi rahimuge gulum demehettumon ena libene sababa dharma duniyege ena libene he kantatto gawaha අනිත් හදිස් අස්පෘතවග මෙන්නනි එකන් කෙඬමොන් රහිමේ ගොලොන් කෙඬමොගේ සමගෙන දුනියමතිග තිබෙන ගෙල්ලුමගේ වාහක නුවත ආඛිරතුගේ එන බද්දල කුරන් හොරි ඉකාබෙන් වත අදාබෙක්ගේ වාහක නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදිස් අස්පෘතන් අයිස්මනි මුලි මෙස්මීදේ ගොත හේ එකම බාර්දෙම ගොතුනාදී එකන් කුරා මිහුන්නන් හොරි ඉකාබු බයාන් කුරමේ ගොතුම් දැන් ෆාල් ඉමාම් අල් බුඛාරි රහිමහුල්ලාහ් ඊතර බාබේ ගෙන්නවනි ඉදාලවනි මන් වස්ලා රහිමහු අහිබ්බහු අහලහු رحم قولون دا محتا ميها الله سبحانه وتعالى امي ايگه اهل وريادك لوبي ودي گنوانے ايم اميار الله سبحانه وتعالى اله اراده كربي علدك لوبي ودي گنوا اله اله اراده كربي علدك کوفا ودي گنوا اله اله سبحانه وتعالى کے صفه فلتوگ ترے گه ہیمن وڈا گنوا صفه فلن اي اله لوبي ودي گتم اله گه صالح آلون دك අති ඉලාහ සුබ්හානහු වතාලාගේ සිෆා ෆලතාව විතරක හිමෙනි වඩා ගන්නවා හිමෙනේ සිෆයෙන් එයි ඉලාහ කෝෆා වඩිගතුම් ඒ නිබාබුගා අල් ඉමාම් අල් බුඛාරි රහිමහුල්ලාහ්ذික්ර් කුරබනි ඉබ්නු උමර් ගාරිහුන් රිවායත් ෆාවාරිබාත් ඉබ්නු උමර් විදාලවනි قال من اتقى ربه එමිහෙක වෙරි රබ්බා තක්වා වෙරිවා මීහා ووصل رحمه අදී රහිමේ ගොලොන් දම හට්ටා මීහා නුස්සියා ෆී අජලිහි එනාගේ උමරු දිගු කරවේනේ එනාගේ උමරු දිගු කරවේනේ වසරාමා ලහු අදි එනාගේ මුදා ඉතුරු කරවේනේ එනාගේ මුදා ඉතුරු කරවේනේ වඅහබ්බහු අහ්ලහු අදි ඉලා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඒගේ අහුල් වරින්දකේ ලෝභි වඩි ගන්නවානේ ඒගේ අහුල් වරින්දකේ ලෝභි වඩි ගන්නවානේ අල්ලාහ් තක්වා වෙරවේ රහිම ගුණ දම හට්ටා මිහුන්දකේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ලෝභි වඩි ගන්නවානේ ادي هميكم يترو اهل روايتكم امام البخاري رحمه الله جنوني هم ابن عمر قال من فتح الروايه يعني حديث المغا روايه تفات وجكم غوانا مس علم رين اي روايه جنوان اي لفظين ايسكم غابس اي حديث ان حديث اسفرت مچبار دي حديث ته گوتوگا ليوم جنو مٹکا باي حديث اسفرت توگا سند گوتن ضعيف کم مٹس اهم روايه کے سبب حديث بار گدوگندے එහෙම හදිස් වෙත්තවගා පයිෆහරුගා එල් ලෆ්සු අයිස්කම් ගාවානම සනදු තෆාතු විජකම් ගාවානම ඉල්මෙන් හදිස් දිකුර කර බයිගතුම් හම මිතාගා ඉමාම් බුඛාරි රහිමහුල්ලාහ් ඉබ්නු උමර් ගාරි රිවාය ෆාවාමි රිවායතුගා රිවා කරබනි විදාලවනි මනි තඛා රබ්බහු එමිහෙගේ රබ්බ තක්වා වරි විජමියා වසල රහිමහු adi ena rahimu gulun damhatta fikam gawanama gulwafkam gawanama
أنسي له في عمره إناج عمره الله سبحانه وتعالى ديك قربانه وثرى ما له أدي إناج مدائتر قربانه وأحبه أهله أدي إنادك كم جاهل وريادك الله سبحانه وتعالى لو بيودي جنوانه نيا فه تيرس فنا بابو جنواني بابو بر الأقرب فالأقرب هيوكم هيتون نانج بابو أوت غايت تيماج ميهونا غايت تيماج كان إم كارين دينغي كارين إيكوتا هيوكم هيتون نانج بابو ميجا كوريجا بس ميجا ما بارو ده باين حديث بس فوتا واني أرمين كيافا ما مفين نعوغا تروغا بابوغا دوشون الإمام البخاري رحمه الله باين حديث بس فوتا جنس وانا ميكا ما إشارة كوربين هيو كما كي نوتا هيو كم فور كدينو ما كي بس أي كارين دروا كمكم إيكم بيان كورين قطم ميتانغا يترو باب الإمام البخاري رحمه الله ذكر كربا فاميواني مقدام بن معد كرب بدالوني أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يكلي غفان أدو سبيه نبي صلى الله عليه وسلم حديث كربانيكو إن الله يوصيكم بأمهاتكم الله سبحانه وتعالى تبامهن وصية كروي تبامهن جمعن بفينا مدوغا ثم يوصيكم بأمهاتكم أدي إفهوك بستبامهن وصية كروي تبامهن جمعن بفينا مدوغا مما يا مدوغا أوصيكم بأمهاتكم تبامهن جمعن مدوغا الله سبحانه وتعالى وصية كروي دون فهر بس حديث كرواني ثم أوصيكم بأمهاتكم هذه يفهمها بس الله سبحانه وتعالى تبامهن وصية كروي تبامهن جمعن مدوغا ثم يوصيكم بآبائكم تن يفهمها تبامهن وصية كروي تبامهن بفاينا مدوغا إما فرت ما إمامة دفهر ni kuriga ismani bayan kure fa mamma ge hakku bappa ge machattin guna iturwe ge maka itanga defahara rasulullah sallallahu hadis kurawani mamma ge wahaka den fa bappa ge wahaka aiswani thumma yusikum bil aqrab fal aqrab den fa ga allah subhanahu wa taala wasiy kurawa fa wani allah subhanahu wa taala wasiy kurawa fa wani den kari ge tibi mihon den e gulum emme aula kam bodwe ge wani kariyashe karin dura wagota adin al-imam al-bukhari rahimahullah mitanga geneswani mikama ishara ikwa adimi gulun de mehettu mabbar olome gotun aisawa asaren abu hurairah radhiyallahu anhu gari riwayat fawa abu ayyub sulaiman maula usman bin affan vidalwan usman bin affan ge maula abu ayyub sulaiman vidalwan qala ja'ana abu hurairah timam bekalum ge karyan abu hurairah radhiyallahu anha wadagate ashiyat al-khamis laylat al-jum'ah hukuru vilerege haviruga maana ki buraspati duwahege haviruga abu hurairah radhiyallahu anhu atimambe kanunge karya wadagate faqala efoga vidalage uharrij ala kulli qati'ir rahim lama qama min indina timan kalege faana mas timan kalege faana riga masaleke mitaga timannamenge me majlihuga rahim e golon kadafe mihe ko inu evves mihako miharo mitanga indegen nowane rahim ge golome kadafawa mihako mitanga falam yaqum ahadun hatta qala thalathan mifaden ekale ge faana tim faharu vidal wejwa dandin evves mihako imagine heko noteduwe evves mihako imagine ko noteduwe fata fata ammatan den hem mikan hutta etanam zuman kujjaku teduwegen gos diye enage mamma ge faratu boddaate ge karya qad saramaha mundu sanatayn de ahar wanden e boddaate ya gulun kadagen huri note e gulun nudama hattanu gulun kadagen huruma fahuga e kujjaku diye enage boddaate ge karya fadakhala alaiha den e kujjaku gos wadune e enage boddaate ge karya faqalat lahu efoga e amhina dannawa fiye ya ibn akhi e aharenga khage dariyae ma jaa bika kun kama kagen hetiyai qala sami'tu aba hurairah radhiyallahu anhu yaqul kadha wa kadha abu hurairah radhiyallahu anhu mifatin mini wahakata keddakwa fiye vidal wajje mi majli huga gulume kanafa uri ibsmi ku indegen wane mifatin vidal wajje qalat en hina dannawa fiye irji ilayhi abu hurairah ga ariha wadaganna washi
fasalhu lima qala dhak adi Abu Hurairah radhiyallahu anhu suwar dannawashe kipeken he paden hadis vidalawi kipeken he paden vidalawi qala yafuga vidalawani Abu Hurairah radhiyallahu anhu vidalawani sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis qur'ani ko timan kale gafano adu sevime a'malu bani adama tu'radu 'ala Allah tabaraka wa ta'ala 'ashiyata kulli khamisin ಆದಮುಗೆ ದರಿಂಗೆ ಅಮಲುತ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಹದ್ರತಂ ಮುಫ್ಲಿಗನ್ ದಾನೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಬುರಾಸ್ತಿ ದುವಹೆಗೆ ಹಾವೀರು ಗಡೀಗ ಲೈಲತಲ್ ಜುಮ್ಅತಿ ಹುಕುರು ದುವಹುಗೆ ಗೆ ಹಾವೀರು ವಾನೆಕಿ ಬುರಾಸ್ತಿ ದುವಹುಗೆ ಹಾವೀರು ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಹದ್ರತ ಮುಫ್ಲಿಗನ್ ದೆ ಆದಮು ದರಿಂಗೆ ಅಮಲುತ ಫಲಾ ಯುಕ್ಬಲು ಅಮಲ ಕಾತಿ'ir ರಹಿಮ್ Allah subhanahu wa ta'ala evs mihege amalu qabul nukurabbe rahime gulun kadafawa mihege amalen Allah subhanahu wa ta'ala qabul nukurabbe eme Abu Hurairah radhiyallahu anhu mitanga mi e wagutuga avalu tan ofule wagutuga hukuru duwa hoge vile hukuru vilere note burasati duwa hoge haviru e gadiya ki ei avalu tan ofule ganda duwa wagute nistakon haftaage kore alota mufallawa wagute e wagutuga e hadis kurawafa e hadis bayan kurawafa me kamun agon men libe faida ki ei kan kama munasab wegen wa wagutuga mistakon nan hada koddunwa ki mistakon nan manfa kurakamek salaka ramadan ma saisiyamu ramadan ma gulum hori wahaka tam mistakon nan hada koddun je be konebbe ka wasiye kuranje ama egotan algol men nabaddale faisa idiyai hajju musu edwastawge waaka edoge maikam istakunna ibbe kanebbe ku kiyadi hadan je ed munasabu wegen wa wagutaka gule gotu adi hamaya ko mitanga libe ituru faida engei mi ilmi majlis takan hazirumuge faida itanga rahim we gulon kada fawa kujja kunwata mi he ku ini enames enan haduma koddenu asabun e majlis takan ena haziru ati wegen enan ekamuge nubakan ihsas kurewegen nuwata ena kamek makkan husas kurabegen heo kamek kurumuge baro emihaka libegen dema heo amalta itur kurmatta kadino ba amalta kun durweka tuman ede emihaka heo majlis takanwata ilmi majlis takan hadiruma ki ei faida hore kamek kami mi hadisai awon menna engende mi hadis wasfuluga mi riwayat bar de ituru hadis wasfulan al imam Muslim ekale gfanu sahih hoga riwa kurabba fawe Abu Hurairah radhiyallahu anhu Abu Hurairah radhiyallahu anhu bidalwani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurabiye tuftahu abwabul jannati yawm al-ithnain wa yawm al-khamis suwarge ge dorkol tan huluwegen dane homa duwa hogaya buraspati duwa hoga fayughfaru likulli 'abdin la yushrika billahi shay'a edwa hoga فيغفر لكل عبد كم عليك فيدوه فهبك دانه لا يشرك به شيئا الله سبحانه وتعالى ابليس اتكا شريك كفان نوا كم عليك فيدوه الله سبحانه وتعالى فسوانا الا رجلا كانت بينه وبين اخيه شحناء استثناء قرباني يم فراته اي اينا کے اخايا دمدو عداوت تركم با ميها کے منويه فيقال اهدك بنبينه انظروا هذين حتى يصطلحا ادميه كانتن هم مرج السالاش ميه فافا السماء ميه كما مفلم كانتن هم مرج السالاش اميه دميه اصلاح واند انظروا هذين حتى يصطلحا ميغوتن هم تيم فار حديث قرباني اميه دميه كانتن مرج السالاش اميه اصلاح واند انظروا هذين حتى yastaliha emihme kanta istah kuranden edemihme kantan adi madu yasalash ema rahimu ge golon deme hetton nota keduma ki amalutan enage hewamatan ufulaman horsale kamek kama mi hadis basfulu takun eba dalilu kodde adege fa al imam al bukhari rahimahullah ituru riwayat mita gannawani ibnu umar garihum ibnu umar radiyallahu anhu bidalwani ma anfaqa ar-rajulu ala nafsihi ما أنفق الرجل على نفسه متانغا مي بابا كيمي هيو كان فور كدينو وني كارين دركم بيان كوري فوا بابا مي كما غولن هريتور حديث بس فله متانغا
riwa ko rabafani ibn umar radhiyallahu anhu arhi riwa fa wa athare ekale ifan bidal wani ma anfaqa ar-rajulu ala nafsihi miha enage amila nafsan heda innukure wa ahlihi adi enage ahlun nakan heda innukure yahtasibuha ena ekama thawaba darumayan edehalu ena sawaba darumayan edehalu enage amila nafsasha enage ahlu werinnan heda kura kamuga nuwe illa ajarahu Allah ta'ala fiha enage heda kurabman Allah subhanahu wa ta'ala ajurun devane gotaka Allah subhanahu wa ta'ala ena heda nukure eha mitan ilmene vidalwani miha enage amila nafsa heda kurkamga yes sawaba darumayan eden jehenaka enage ahuluwerinnan heda kurkamga yes sawaba darumayan sawaba darumayan edumugen niyen horejjekamuga wanama Allah subhanahu wa ta'ala enage ajuru tur kurabane kam mi hadis wasfuluga mi wagota mi atharuga mi wagota illa ajarahu Allah ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala enage ajuru tur kurabane wata ajuru devane ena ekama niyeggen fikamuga wanama ekaman ena hisabu koffikamuga wanama din efo bidalwani wabta'u biman ta'ulu eheda kurum fashashe enage belehedum muga wa ahuluwerinna furtama ena belehedum muga wa ahuluwerinna igitere wanama embofeinna abidarinna emi honnim fashash fa in kana fadlan efahuga enage atuga emi honnan heda kuruma fahuga bes ituru ichwa kamuga wanama fal aqraba din efoga din karanti be mi honna ena heda kura kamuga wanama ena ajru libene wa in kana fadlan fanawil din ena ge gaatti maga mi honna heda kofa adwe situran ena ge hurjiyamu ena beenom mi hakan heda kurashe heda kura komme heda kurma ki Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratuga ena yang ajru libene kamke ena ekama hisabu koffikamuga wanama nama sawaba darumayan edigen ekan koffikamuga wanama ami hadis wasfulu bes sahha ko adi minu mes riwayat tak ham Abu Hurairah radhiyallahu anhu arihum migo tak besai save mi riwayat Ibnu Umar ge mi riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu ge arihum mes riwayat gen aiswabe adenge foga fattawani baben al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala wani babu la tanzilu ar-rahmatu ala qaumin fihim qati' rahimin Allah subhanahu wa ta'ala ge rahmai bawa nulebene la tanzilu ar-rahma ala qaumin fihim qati' rahim emihum ge terega rahime gulum kada fawa mihe wa gaumeke kariya bayge kariya Allah subhanahu wa ta'ala ge rahmai bawa nulevum bayan kurabno babu ibabuga al-Imam al-Bukhari rahimahullah genu wafani hadis wasflega sawani Abu Aufa gari riwayat fani Abu Aufa vidalwani yaqulu an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis kurbe inna ar-rahmata haka shawarun rahmai la tanzilu ala qaumin gaume ge kariya kan rahmate bawanu levene fihim qati' rahimin emihunge terega rahim golon kada mihak hurejji kamuga wanama ane ki mitanga ilmeren bidalo wani ala qaumin gaume ge be ane ki jamaat ge be ebege terega imeneni rahim golon kada mihe himene jikamuga wanama emihunge maccan Allah subhanahu wa ta'ala rahim golme rahmate bawanu levane ege muradu ga ilmeren vidalwani e jamaatu ke mihun wate bayekus enaya rahime gulun kendoman hivvarudi note ekantattaka barwala baykamuga wa nave mi hadis rasuluga sanaduga ilmeren wahaka fulu dakkawa fawegotum mi hadis rasuluga Musa bin Abi al-Mukhtar kiya rawiyak himene ilmeren ضعيف راوي كمغا بدال واهم من حديث رسول الله سندوغا علم بدال سندو يغتم ضعيف وگما حديث رسول الله مي حديث رسول الله نمس ميمانا غا علم واحد ودكا حديث رسول الله حديث رسول الله مد واحد دكا ابن حجر فتح غا واحد ودكا ميمانا غتم صح كما معنى غتم صح كما اي دليل تا اس بيان كرونو دليل تو گمچا بيا بلاف adenge foga al-Imam al-Bukhari rahimahullah turbabe migenwani babu ismu qati'ur rahim
rahimu e gulon kada miha ge faafa bayan kuramunu bab rahimu e gulon kada miha ge faafa bayan kuramunu bab ابن شهاب ودالوني أخبرني محمد بن جبير بن مطعم تمام بيكلنا خبر دبيه أن جبير بن مطعم أخبره أنه سمع من شهاب ودالوني جبير بن مطعم تمام بيكلنا خبر دبيه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث قرباني كنت من كله غفانو أدو السهيمة لا يدخل الجنة قاطع رحم suwargen nuwannane rahimu e golon kada mihako suwargen nuwannane mi hadis basfolo al imam muslim at-tirmidhi ahmad was riwayat rabba fawe ni sahih hadis basfolo rasulullah hadis qurabani suwargen nuwannane rahimu e golon kada mihako rahimu e golon kada fa mihako suwargen nuwannane mi fad hadis basfolo tabuga ilmeri bidal wani suwarga wadung nafi kurawegen Rasulullah sallallahu hadis prabha fahma hadis wasfulta ka murada ki furtama maane ki ei ekam hutta kurahal zalaka mihku qabul qurani rahimu e golon kenduma ki ei maslen hori kamennone rahimu e golon kenduma ki ei maslen hori kamennone ei Allah gazat ka faafa ennone Allah taala haram kuraba hutta kurahal ekam kofkam ga ina millatum berwedan hesabun ena suwarga nuwadewe suwarga nuwaden أنا بمر بدال وني دي وانا ما أنا يقال مر بدال وني إك مرادك مفدا يسوى وعيد بس فرطة كم فدا رسول الله حديث بس فرطة كم أنا ورا جينا يمين كامك كرامي هكو سوبر جن ونانا إك مكينا كي مسلمة إلمر بدال وني إك ما أنا كي أي مسلمة كي كتوكا هورينا بدفع فكوريس أنا دينم بيرنوان دينم بيرنوان كم مي هكو مسلمة كي كتوكا ماروج كم كوانا ما الله سبحانه وتعالى كم استوى كون سوبر جبدوان كم استوى كون mifada bodati faafatakan aragam fawa mihun Allah subhanahu wa ta'ala emme furatama suwaruge waddawa jamaatuge mihunge terege nanu waddawane wahake mi hadis asulutawge murada ki ilmer vidalo adi hamaya kon ilmer vidalo wani enage faafatakun tohiru mattaka narka vedduma faw narka ga azab devuma faw e narka enage faafata tohiru kuruma faw niruma faw ge ena den suwarge wadiben e mige murada ki na suwarge wannane suwargan wannane bunave boge murada ki eyye ema suwarge ki ei tahiru mihak menu etana kan wannan faafain ekko tahiru fawa mihak menu me suwarge kan wannan ekko ki Allah subhanahu wa taala ena azab de devuma fahuga naraka azab devuma fahuga ena tahiru kurevum anekko ki Allah subhanahu wa taala ilage rahmata fa balawante veri kamun ena tahiru kurevum tahuriha emme suwarge wannani ena ge faafata ekko Allah subhanahu wa taala komme sekko ka fussawa devuma fahuga adenge faka mibabu ga ituru hadis wasfule genwa fani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurawa fa kama Abu Hurairah radhiyallahu anhu bidal wani innar rahima shujnatun minar rahman rahmaki ay Allah subhanahu wa ta'ala ga namfulun nengi fawa namike taqulu rahimu bunane ye kuri ga harame mani kiyafa qiyamat do ga Allah subhanahu wa ta'ala rahimat devane dule talqun dhalqun فصاحب تركما کو واہ کا دیکھ کے دورے قیامت ہوگا اے رحم دیوان اے رحم کے شکوات کے میتا کا بیان کرے گا میں نے اے رحم بنانے یا ربی اے تیمان نگے وری ربے انی ظلمت ہم کا شوروں ہر نوانی انیا وری فے بے کو ہر نوانی انیا وری فے یا ربی اے تیمان نگے وری ربے انی قطعت ہر نوانی کشوروں aharan wani kedifaye gulum kedifaye aharange gulum wani kedifaye rahimu bunane ya rabbi e rabbe inni ya rabbi inni egotar rahimu ge shakwa digu qur'ane asola sadis qur'an ya rabb mi gotar rahimu shakwa qur'ane Allah ga azratuga e ro e gulum kedi mi hunna meduga e gulum amedu aniya verwe mi hunna meduga e na shakwa qur'ane fayujibuha e na ya jawabu debene رحم الجواب دبينه ألا ترضين أن أقطع من قطعك تبا نورهن هي الله يكرمان تبا نورهن هي تبا قولون كنا ميها يا مدك الله سبحانه وتعالى قولون كنا وأصل من وصلك أدي تبا قولون دوحتا ميها تبا إله قولون دمهتون تبا نورهن هي الله سبحانه وتعالى وحي قربانه mi hadis wasfurta hoga mi ais same wani rahim e golon kenuge nubakan adi rahim ge golon deme hettumuge huri maikam bayame fawa nassuta
adenge efog al-imam al-bukhari rahimahullah ituru hadis wasfule mitanga gennawani sa'id ibn sam'an bidalwani qala sami'tu aba hurairah radhiyallahu anhu abu hurairah radhiyallahu anhu yata'awwadu min imarati as-sibyan kuda kudinge hunna akhlaqutakum salam ibuma rakkaatirikan adi allah gazatu gadu wa kurabbai kuda kudinge hunna alama itta mate kuda kudinge hunna goitta hun durukotte ibuma adi dua kurabbai wasufaha adi seegu buddhihamanu jehe seegu moya mihunge hunna kantattak gaaga hurumuge nu baakamun rakkaatirikan adi فقال سعيد بن سمعان هذا سعيد بن سمعان وداما فأخبرني ابن حسنى الجهني ابن حسنى الجهني كيامي هكوتي من خبر دين أنه قال لي أبي هريرة رضي الله عنه ما آية ذلك كما هي كم علامة تكاكي كودا كودين أخلاقا مويا ميهن وتسيكون أخلاق وأنغادي آية تكاكي نوتا علامة تكاكي كما هي قال أن تقطع الرحمة أي رحم يقولون كأنه أي علاماتك رحم يقولون كأنه سوفهاي سيكو ميهنجه ويطاع المغوي هذه مغفرة داميهن كيمن ترمو كودا كودين جهنم نادو إكودين نبانة كوتاكي ميهكو كتاب من أباك من بزينة تركو في رفسه كودين هينين إما إفادة أخلاق تكون ركعت رمتكا أبو هريرة رضي الله عنه دعاء كربيه ويطاع المغوي مغفرة داميهن كيمن ترمو ويعصى المرشد رانغلو هيو ماغا ماغودكا ميهنن كيمنترو مي صفاتك ركعترو متكا ابو هريره رضي الله عنه دعاء قرباني كوتي منگله گفانو ادو اسوينه ادنگه فوق الامام البخاري رحمه الله اتر باب گندوني عقوبه قاطع الرحم في الدنيا دنياغا رحم گولون کھڈا میها ہوري عقوباي ننگي بابو दुनियेगा रहीम के गुलम खाड़ा मी हुंडंग होरी उक़ूबाई नंगने उनो बाब मी बाबोगा ज़िक्र करे फ़ावा हदीस मी के कुरीगा मी फ़तुगे फ़नरवना हदीस गा ज़िक्र करे बेगे आइसवानी नमस मी बाबा गुलम होरी मा वाकिंग कामो के मुहिम कमट्टका इमाम अल बुखारी रहमहुल्लाह वाकिंग बाबू बन्नवन बैफान हदीस का सुरत तकरार बेगे आइसवानी नमस ए बाब वाकिंग बन्नवन एगन दलील कोद्दनी ए कामो के मुहिम कं الإمام البخاري رحمه الله كم مهم كم بودو كم واقع أجن وني وينا ابن عبد الرحمن بدالوني سمعت أبي يحدث عن أبي بكر رضي الله عنها قارهم رواق ربني كليفان كيا دفني كنت من كليفان أتو السبيمة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كربيه ما من ذنب أحرى أن يعجل الله لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة إبس فافي ابنوي أولا كم بدوغم فافي عقوباي دنيا متيغا واسكرهم أدي إيغي عقوباي آخرتك ركا كرم مفا آخرتك إيغي عقوباي ركا كرم ما إكو دنيا متيغا عقوباتا عقوباي نوتا إكاميك سبب عقوباي عذاب دفهم أواسكرهم أولا كم بدوغم فافي نوي من قطيعة الرحم والبغاء رحم يقولون كنما بغاوة يكرون أقام يكرر جماعنا أقول من حديث كيرو جوانت شاه كفاية مراد كي أي أنيا بيركم كم كم بيقول تكانيا بيرفيس بعدين المرين غاري هو بيرمي هذا كلام نكتم إما أنا أقول بقاوي ميتان جماعنا كربا فوي ما نكيم ميت فافي كي الله سبحانه وتعالى جه حضر توجا أولا كم بدو جماعة دفاع حق كتوجا أصل حقي كتوجا رحم ويقولون دمحتا ميه كي أي أنا يا رحم ويقولون دمحتا تيوه يقولون دمحتا ميهاي نونه एकम बयान करें गोतुम हदीस वस्फुर्तके मितांगा जिक्र कुरबाफा मी वनी अब्दुल्लाह बिन अम्रू बिदाल वनी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस कुरबिए लैसल वासिलु बिल मुकाफि दम गुलन दमहट्टा रहिम गुलन दमहट्टा मी है कि ए गुलन दमहट्टी मा देंगे ना गुलन दमहट्टा मी है नूने ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه ووصله نما أصل حقيقة رحمه يقولون دمحتا ميها كي أنا يا يقولون كدالي ما دينقولون دمحتا ميها يقولون أننيامو يقولون دمحتا ميها كي حقيقة رحمه يقولون دمحتا ميها نونه حقيقة يقولون نون ميها كا يقولون دمحتمه أصل حقيقة رحمه يقولون دمهت مكي هم رحمه يقولون دمهت توجا بهوري
darajatake emme mati daraja ki ena ya gulun kada mi hunna wes gulun de mehetto mi kuri gahana me mani bayan ko famita hadis wasfotake ngai saman hadis wasfole ay saman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gari ham mi ko shakwa dannawa ena gulun de mahatta warakan ena ga holwerin wata ena gatima ga mi hun gulun kandani ena ametuga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis prawa fani tiba tigotuga waha hidga Allah subhanahu wa taala tiba ga ehi tere wodi gannawa ilahi gotuga wodige makama ehma gulun deme hettumage me mati daraja ki ei gulun kada mihaya gulun deme hettum devana daraja ki ei gulun deme hatta mi hunna deme hettu ena gatima ge mi ena gulun deme hatta ti ve na deme hattan timmana daraja ki ei ena faaf veri wa hisab ei Allah subhanahu wa taala kendon nahi korwa fa rahim ge gulun kendon eha hisabun ena faaf veri wane then al-Imam al-Bukhari rahimahullah tiris faswana babaka dhikr qurba fa miwani babu fadlu man yasilu dhar rahim adh-dhalim aniya veri miha ya rahim e golon damahatta miha ge maikam bayan korebono bab aniya veri miha ya aniya veri ma miha ya rahim e golon damahatta miha ya ge maikam bayan korebono bab ilmere vidal wani ge maane ki nayan aniyaveri kamuga vis masale nete ehem mihunna aniyaveri wa mihe kamuga vis masale nete ege beenuma kikoba ege sababun ena e gunun deme hettumage sababun waharega enage aniyaveri kam kendigem singadan enage macchavis nuta enage non ehem mihunna ena wa aniyaveri kamuga yes vir kamuga yes nuta aniyaveri kan kommes minwaraka luivegem singadan ena e gunun deme hettumage sababun adi kiye mena enage sababun aniyaveri kamal luikamen netas enage maikkan Allah gazatuga ufuli gandane faharigga ena golom behettes aniyaveri kan ituru svedane hennamos ena mifaden amal kuram bi Allah subhanahu wa taala ge miwahi bas kuran amal kuram attakai Allah taala wahi kurawani idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim Allah taala wahi kurabani idfa billati hi ahsan faden nubako kanta kuramiha bis rangalam heko kanta kurashe fa idha ha hisaba ko kanta kuffikam gawanama fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun tibaga akhaya ademeduga yon adawatterikan yonna miha ka ademeduga yonna adawatterikan badal wegen hinga dane kaannahu waliyyun hamim wafatir ekwerikam kan e golom badal wegen hinga dane adawatterikan gulwa kam gawana dunya fa Allah taala wahi kurabani wama yulaqaha illa alladhina sabaru mifada akhulagen Allah subhanahu wa taala no devane warak ketteri bayakam menoy warak ketteri bay amugutega insanu ge tobiyatu hunnani mi hunna derku kan takfiyam tin enag hiten nuruhen param sawa miyaduge mi liqa mi majlis nimalan subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh